Ti Masakbayan. Ti Masakbayan. Lito anak, agpalas kayon kadagiti ading mo, ang mga numala daw kayo iti pagadalan. Saan kayo pa'y anangan? Agpalpalasan da ading ko nanang, di kay agdanag. Adayo pa'y ngamin ti pagnaan nyo sakbay amadanon nyo ti pagadalan. Wan nga rod nanang, may isang oras pa magmag na kami, sakbay makadanon kami ti pagadalan. Ano sa nyo anak ko, no kaya't yu ti makaadal? Wan nanang, siyak. Kaya't ko talaga ti makaadal, kan makapagkuleyo, tapno sana dito'y bantay langan tayo. Kaya't kayo amayaon iti kinarigat. Pasensya kayon anak ko, ta dito'y kayo kabambantayan adim makkel. Dito'y matngamin at talaga ti lugar tayo akatutubo. Nang rona ti kapututan tayo. Nanang? Sapay la ko mga rod, tamatungpal dagiti arapaap mo anak ko. Tapno adamot maipanakkel mi, kadagiti daddo maapuli. Nang runa dagiti adda iti patad. Ikararag tayo day tananang. Amok adi na tayo baybay anti Diyos. Napan ka din nag-eskwela dagiti anak ta, bakit? Wen lakay, masapol a masapa data adayo pa iti pagnaenda. Nanganda ka di motlaeng. Anyang iti binalon da? Nanganda, kun binalon da tay inling tak abagas ti kamuti. Napyala pamudpud da iti bisinda inton aldaw. Ay, kaasimot dagiti anak ta. Gamanya nga rod ngay. Aganos tayo at akastimot nga rod ti kabibiyag tayo diti kabambantayan. Dakal ti kaasi ti Diyos lakay. Kun naanos dagiti anak ta, nang runa ni manong daalito. Talaga akayat na ti makaadal, kat day ta ti pagyamanak launay, taada ambisyon ti anak ta. Wan nga rod bakit? Mala, isaganang marodon di balunak. Tamapanak mo tan ni di uma. Barang nga maala ka mabalin tayo akanin kadagiti masungad nga aldaw. Ay, sige nga rod lakay. Mabitlaang ta isaganak di balon mo. Orayat dito yung dagiti kakabsat ko. Agkukuyog kami nga agawid. Dandan niya ako nag-graduate high school. Makadalak pa nga tayo ti koleyo. Nung kasano? Sigurado asaan da ko nakabala na suportaran da nanang kantatang. Kaya't ko kumamot niya da makalpas iti pulimi. Kaya't ko kumanga da may panakal da. Uray makuna nga da kami lang iti kabambantayan nagnanaed. Ngam ka sana mapasamak tar arapapag. No kastoy mo ti kasasaad ti biyag mi. Diyak mapukawan iti namnama. Amo ka maragpat ko dagiti arapap ko. Babay ni ti tulong ti Diyos. Naimbag ta nakasangpot kayo, anak ko. Inuray kong dagiti kakabsat ko, nanang. Ungayam, nanang. Dandan di graduation mi. Aglupasak mo't langan iti high school. Itapay laeng, kablaawan kan anak ko. Ay, daitang arod ti pampanunutan mi kan ni tatang mo. Talaga asanda ka nakabailan a pagadalan iti kolehiyo, anak ko. Nanang? Pasensya kan anak ko. Kaya't milaunay ang makaadal ka iti kolehiyo. Talaga adimi kabailan. Nang runa kat addapay dagiti kakabsat mo anasken ang maipaayan kadagiti kasapulan da.
Maawatak nanang. Ngam di kag danag, siya kung tagaramid iti pamuspusan tapno makadala kiti koleyo. Anya nga ta nagbiro ka kiti trabaho ko iti patad. Ha? Kabailam nga ta anak ko. Ubing kalaunay tap nagtrabaho ka. Anya ko mangay at trabaho ti serrekam. Oran niya di tananang. Tinapatag, may tuloy kumutlang ti panagadal ko. Sayang ngamin ti panawan. Maadakan ka day ta anak. Ngam kitaam nga umunaan no kabailam nga aramidon day ta pampanunutam. Amo ka porsigido ka anak ko. Ngam panunutam, asaan anala ka day ta nga aramidam. Napalalo tila dingit ko iti day di apa nagsarita mi iti inak manang Emmy. Malidayanak amang panunot, asaan da ko nakabailan a pagtuluyan iti kolehyo, dagiti dadakkel ko. Gapo siguro iti gagar ko amang iyaon iti pamilyak iti kinarigat, sa anak asim mo ko manang. Nagdamag-damag ak kadagiti amok iti patad, no adda makasapol iti katulungan da iti pwesto da. Talaga ngamin adyak kayat ti paidagellatan iti kinarigat. Kayat ko amagunod dagiti arapaap ko. Kang ronaan ti amin, kayat ko atong palen ti karik, ayaon ko iti kinarigat ti pamilyak. Agingga ang nagturpusakon iti high school. Kablawan da ka anak ko. Naragsa ka pa nagturpos mo anak ko. Agyaman akkada kayo nanang. Tatang. Kamaudyanan na, nakaturpos kan. At dan makuna naggraduar nga anak mi. Kat pakaragsakan mi unay day taken ni nanang mo. Agpaiso ti ko na ni tatang mo anak ko. Kat babaan day ta iti sakripisyo maamagmag na iti adayo. Tapno makasarek kalaeng iti pagadalan. Talaga ngayon ka gumakti amin? Tapno masubadak mo ti sakripisyo yo. Nang runakon ka tatang. Kakaasi ka makigamgamuloy ti daga. Tapno masuportaran na kami a pamilyam. Anak. Ada parikot anak ko. Oray kasano ti ayat mi apagtuluyin da kay ti koleyo. Talaga saan min akabailan. Amok tay tatatang. Katsang kaya madanagan, ipamuspusak ti amin tapno makapagtuluyak. Siya kung ti makaam mo tatang. Lito. Naibagakon ka ni tatang mo ti plano, anak ko. Wan lito. Gamamangan numarigatan ka anak. Sana kaskari na tagtrabaho. Nang runa ije patad. Amangan no di mo kabailan. Tatang, sa anak mo ta sumruk iti trabaho nga mo kamarigatan na kunay. Isa di da kun pagdanagan. Siya kun ti makam mo. Gusto mo't kit di tatatang kananang. Amangan no marigatanak. Nga may karigatak. Tilang parikot. Amangan na awan ti mga alakanyak. Ngamin, amuda taga bambantayak. Amangan no ipagarup dagiti tagapatad. Asabali to ugali mi at taga bambantay. Nang padasag tigasat ko.
Barang na damatumpunga ka na sayat ni amo. Amo katarabayan nak tinamarswa. Tamo na mo't anasayat ipanggap ko. Yati nasayat, maturog akon, tarabin. Katinton bigat, mapanak iti patad. Ika gumaaktag sapol iti pagtrabahwak. Nasapa kayo mo't adimalan diti balay. Papanan nyo aya tatang. Mapanak man di tayan dala kay Imain. Adda ka no importante pagsaritaan me. Maipapanitian niya day tatatang. Diyak pa'y masinunoonoan niya. Kamkas pang lakayan dito tribo tayo. Masapul amapanak tasakmat ti kasapulan da. Nalasa pa'y lakumata saan aparikot day tatatang. Saan mat siguro, anak ko? Ang mga nadalang kaya't dayo man kanyak. Aun gayam, kumusta nilitaw? Nasaya at matatang. Maragsakan, dagiti kalugaran tayo. Tadan nagturpos dito lugar tayo. Isu nga mento mo na nagturpos iti high school, tadag iti daduma, masadot damat tama pa nag-eskwela. Gapu iti kadayaw, ti pagnandasak baya makagtangday ti pagadalan. Naimbag nga road, ta saan nakastadya apo ko yu tatang. Nangato nga min ti arapaap na, iso nga inkarigatan na ti makaturpos. Nasaya at day takapanunutan na. Malangarod anak ko, tama pa nakon. Sigurado nga urayin nakon nila kay Imain. Sige nga Rod, aganad kayo tatang. Nanang, addan na yung bagadamag. Anya day talito, anak ko. Addan pagtrabahwak nanang. Addan nam amok ngagtagi ko iti panaderya. Katag kasapulan day ti trabahador. Ay, kabaalam nga ro day ta trabaho. Katawan mo't padas mo may papan iti day ta. Nasingpot takin kuwa nanang. Kunana nga isurodak ka no. Saan ka numot anarigat ti trabaho? Isu na lang tamasapol nga agring kami tinasapa nga garamid iti tinapay. Nang runa di pandisal. Tumulong akmat lang nanang. Tadamot dagiti daduma kadwa ka para aramid. Saan ka nga taamarigatan, anak ko? Saan nanang? Ken masapol nga stayin ka no. Kahit nasawan, saan na ka makaawid iti inaldaw. Agawid akital daw ti Sabado. Tasarado di bakery ti Domingo. Anya? Ken nadamot pagsayatan na nanang. Tadayo ti lugar tayo. Ken kas na kunakon. Masapa amang rugi ti trabaho medyo panaderya. Kaano ka kano amang rugi ngay, anak? Iti kano kasapaan ngal daw nanang. Talaga kami nakasapulan dati katulungan da. Nangasawa ka nung aminan di may sa kadwada kat nagawidan iti lugar da. Ay, maragsa ka anak ko. Ta saan ka narigatan ang nagsapol iti pagserrekam? Ang mga agpakada ka kanitatang mo Amok, maragsakan mo't laeng para ken ka. Dakkel ti panagyaman ko iti namarswa, ta nakasarrekat akas trabahador iti maysa panaderya.
Nakarkaro manen ti panagyaman ko, tanasingpet dagiti amok. Taamuda ti tumulong kadagiti kaskanyak at agabambantay. Saan mo't anariga ti trabaho nang? Isunalaeng tamasapol aparbangon paylaeng kat mangrugi kamin nga agtrabaho. Ngam kalpasan ti sumagmamano nga oras, nalagaan tulaengan ti trabaho, tatumulong akton nga aglako iti bakery. Nagtultuloy nga rod ti trabaho manang, aging gaadimteng ti panagsasarak ti klase. Nimong tanahawit anak ko. Mailaw kami tinta. Ay, hawan nga rod anak ko. Nang runa dagiti kakabsat mo. Kailiw dati ihaw awid mo ka doon nagduduma a klase ti tinapay. Ano man ang tinyawid ko, nanang? Sanda madanagan? Kasta aya. Kahit kumusta nga iti trabaho manak. Okay, matatang. Gayam, umadanin ti enrollment para iti koleyo. Ay, kasanungay. Kat saan ka mo maka-enroll anak ko? Agtrab-trabaho ka mo't. Day tangar ti umay ko'y padamag kada kayo, nanang. Tatang, mapalinak ka nung ag-eskwela ko na di amok. Anya? Nay, kasanungay day talito. At trabaho kiti bigat, kat agadala kiti malam. Total, bigat mo ti kaadwa na trabaho iti panaderia, tatang. Nanang. Ay, nagsayaatan ngay no pinalubusan da ka nga ag-enroll anak ko. Huwag nga rod lito. Amuda nga na talaga kayat ko ti makaadal. Iso kayat dakmot at tulungan. Di, agadal ka nga rudan iti day ti apa nagsasarak, lito. Wan, nanang. Talaga nagimbag ti Diyos. Taimpaayan na kiti amo nga agbalin niya instrumento. Tapno magunod ko da gitara paap ko. Tatang matkayam nito, anak ko. Wan tatang, pinalubusan ka no di amo na asumrek iti pagadalan iti malam. Kat iti bigat ti panagtrabaho na iti panaderya. Nagsayatan dagiti amo na no kasita. Wan nga ron tatang, kat maragsakan unay nilito, tana ituloy na mutlaangan ti agkolehyo. Amo manak ko. Di tao nandalapap na itipiyang kakayat ng kunodan. Mapasamot na ita. Masitapuyugan na iti kalaran ti aming nadamitan na. Kangkang runan na ang tawat iti panalaway ti Diyos. Tatang, Nasimpot ngomin nilito. Kanagagan. Suwan mo. Malang palto nilito ti amin narapap na itimiyang. lito anak, dandani kan agturpos iti kolehyo. Wan, nanang, katagyaman unay iti Diyos. Mapaspasama kan ti may sa kadagiti tinartari gagayak launay.
Agpungan to namin a sakripisyo anak ko. Para kada kayo pamilyak tayo pa nagsaksakripisyok nanang. Kaya't ka panagnig ka ni tikaduan. Nga oray pa'y makuna tagabambantay tayo laang. Kanurado dagi bagbaga sa bali ti puli tayo. Kabailan tayo matapasayatan ti panagbiag tayo. Ay nahaado ti maragragsakan akapulyan tayo anak ko. Di da ninamnama nga addanton umuna nakaturpos iti kolehyo akapulyan da. Katamok nanang, makatulong akton dito lugar tayo. Nakaturpos kan anak ko. Katidi mininamnama, maisa ka nakagunod iti maysa ka nga tuwa na pamadayaw. Uwan nga rod anak ko. Maysa ka dagiti nagturpos sa cum laude nanang. Tatang, Nasorpresa kami nga rod anak. Agasam ngay dayta. Kinabailam ti nagtrabaho kabayatan ti panagadal mo. Kat nagunod mo pa'y dayta pamadayaw. Uwan nga rod anak ko. babaeng day tayo ti panarabay ti namarswa. Ken siyempre, iti suportayo pamilyak. Tada kayo ti inspirasyon ko. Ken utang kumot ti amin kadag iti nagbalin nga amok. No sana ga po kadakwada. Nalabit na sana ka nakaadal iti koleyo. Ken jak ko man nagturpos. Kaan niya nga iti planom ita anak. Jak kumapay kaya panawan ti trabaho ko iti panaderya tatang. Kinasarita nak ti amok. Palubusan na ka nung agtrabaho iti sa bali. Masapul ka nung usarag ti ingraduar ko a kurso. Katdak ka la pagyamanak da ita kadakwada. Ay na, talaga nagsaya at daatao anak ko. Kat ti Diyos ton ti mangsubalit iti kinaimbag nga impaaydakan ka. Jak to'y da malipatan nanang. Imbilang ko ida na may kadwa pamilyak. Sa di naman ti pakadanunak iti dayti pa nagturpos ko. Karaman da kanayin iti baligik. Jak tumalipatan ti kinaimbag anay paayda kanyak. Nanang, naawatak ti may sa kumpanya di Cebu. Ijaya kong nagtrabaho. Anya, ay nagadayon nga'y anak ko. Nanang, jaketa paluspusan da ito yung oportunidad na si Mangbay kanyak. Napintas ti offer da kanyak nanang. Sayang no jak awaten. Amo da nga men naggraduar ka cum laude anak ko. Iso siguro dayta ti idijaya daken ka. Wan nanang, mangrugi ako ninton sumaro na Domingo. Isama sapo lang mapana ko ni Cebu. Ay, anak. Jakla yung pagarup amaragpat ko amin dagito'y nanang. Idi, buy-buyahan milangan kadagiti kakabsat ko ti eroplano iti tangatang. Ngamita, makalugan ako ni ti eroplano nanang. Ay na, nagasat ka anak ko. Talaga nagasatak nanang. Tadda kayo pamilyak. Ken, dagiti tattao iti ligudan da iti baligik. Tarabayan na ka ti Diyos, iti sumaruno nga agpang tibiyag mo anak ko. Tarabayan na ka ti Diyos. Lakay, maragsakan dagiti kapulyan tayo, kadagiti maipapay at ulong ni Lito dito'y purok tayo. Wan nga rod bakit?
Nang runa dagiti panglakayen. Lakay. Nagasat tayo kano takas kanilito ti kaunaan nakapulyan tayo ang nakapagtorpos. Kat dakkel ti maitultulong na dito lugar tayo. Kun saan laang aday ta. Nagbalinmat nga inspirasyon dagiti agtutubo nili ito. Ita, addan dagiti agad-adal. Kat kayat damot ti makaturpos akas kanilito. Mangrugin ni agbaliw ti panirigan dagiti agtutubo may papaniti edukasyon bakit? Edi kay kayat dat aggamuloy ti daga. Ngam ti agadal. Tadi danam naman na posible ang maadaan itinaranyag ang masakbayan. Dagiti kaskada tayo nga adda dito'y kabambantayan. Ngam ita, gapukan nilito. Naadaan da itinamnama. Kat namnamaan tayo nga ado ti sumaruno iti adak nilito. Namnamaan tayo day tabaket. Kat agbalinton anarang ay ti panagbiag ti tunggal pamilya dito'y lugar tayo. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Nasayaat mo't anak ko. Si Kangay, kumusta nga iti trabaho? Nasayaat mo't, Nanang. Agyaman kami kadagiti naipaay mo kada kami anak ko. Naipatarimaan minto'y balay tayo. Kat kastaunay aragsak dagiti kakabsat mo. Awanan yaman na, Nanang. Talaga para kada kayo amin nga aramidak. Apaman na makawayaak. Agbakasyonak to dita lugar tayo, Nanang. Kaya't kumatapasyaran dagiti amok. Mailiwak kada kayon. Uray da kami mo't anak ko. Nang runa dagiti addem. Uray gayam dagiti kalugaran tayo. Katagyaman na kano kadagiti na itulong mo dito lugar tayo. Awanan yaman na kunayo, Nanang. Talaga kaya't kung adamot pagbaliwan ti lugar tayo. Ay, uwan gayam lito. Adumutan kat dagiti agad-adal akalugaran tayo. Kaya't da kanumot ti agbalin akasken ka. Nasayaat mo ta nagbalinak na inspirasyon kadakwada, Nanang. Bayan nyo, apaman na makabakasyonak at danton gundaway mingi agsasarita. Padaanan nyo ti panagbakasyon ko, Nanang. Wen, anak ko. Sigurado ang naragsak ti amin. Apaman amaamuan da ka agbakasyon ka. Wen, Nanang. Kat aganad kayo kumaakanayon. Kat ita, adon ka dagiti agtutubo iti purokmi tinakalpasan iti kolehyo. Kat makita kon tinagbaliwan ti kasasaad ti panagbiag ti tunggal pamilya iti purokmi. Naragsakak manang ang nagbalina ka inspirasyon kadakwada, tapno agarapa apda kat agbaliw ti kasasaad da iti biag. Dakkal apagyamanak ti pamilya, kandagiti amo, anang tud kanyap iti gundaway a makaadal ken makaturpos. Tunggal agbakasyona, jakliwayan a mapanpasyaron dagiti amok manang. Ket naragsakda iti nagunod kon iti biag. Sapay kuma tanakaipaay iti inspirasyon daytoy apadas ko manang. Tuy pagayam mo, lito. Pagayam alito, umunay ti amin, agyamanak, taintalat mo ti padas mo iti programa tayo. Kat nagbalinday ito nga inspirasyon kadagiti agtutubo adumdumnag, nang rona dagiti adda iti kabambantayan, wenno nasulinak a lugar.
Kan saan nga agbalin at tubang ti sabali a puli, iti panang tunoy kadagiti arapaap iti biag. Iti imatang ti Diyos, pada amin a tao, naggapu kaman iti sabali a puli. Sapay kuma, tamanayon ti parabor, anay paiken ka, tapno mairanod met, dagiti patpatgam iti biag. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Timasakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw, agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat, ken amin nga kailian iti asideg ken adayo, anang ipaay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Di ka di makaawat, Bubbles. Imbagami lang nga rodon kaninanang maasaan da ka nakabailan na pagadalan pa'y. Umdasin na nakaturpos ka iti elementarya. Diyak kaya tatang, agadalak. Awan nga ron ti pangalaan mi iti pangpaadal mi ken ka. Apay ay nagtangken ti ulong. Basta agadalak tatang, diyak kaya ti agsarda nga agadal. Diyak laki titulo. Ay unay kakit nga ubingan aya. Di ka makaawat. Apay nga minapagsardangan dak nga agadal ngay. Anya laang ang tiagbalin ang masakbayak no sardangak nga agadal. Ay, mabalin ka di Bubbles. Ingka maturugan ng ti makidiskusyon ka kanyak may papaniti na itaabanag. Tatang. May isa. Tatang, kayat ko nga Dua. Sige tatang, inak nga rudan maturog. Pasensya ka yun. Dengdenggan kayo ka ni Bubbles nga anak ta itay ilyong. Masyanak mo't kan kuana. Kaya't kung agtuloy kong mga agadal ng awan mo't nga ron ti mabalinan ta. Ilyong. No apay mo't nga minanay tao tayo amarigrigat. No awan ti dagad akakamasong apakisuksukaya abakan no saan tayo pa yun amangan. Di ka kumamaawanan itinamnamalakay. Panunutom nga dapay dagiti nakarkaro ti kasasaad dangam da tayo. Menyang. Nagasat tayo kit di tauray pa isang kaibaga ti daduma anarigat ni panagbiag tayo. Saan tayo alumanglangan amangan? Gam ti daduma ngay, pasaray maminsan, wano mamidwalaangan ti may nga aldaw numanganda. Sa bagay, pudno day ta nga imbagam bakit. Talaga amat, iso asaan tayo nga iayan ti adda kasasaad tayo. Kas itinakunakon, nagasgasat tayo pa, ingam ti daduma, ta saan tayo alumanglangan amangan. Pudno day ta. Malangarutan, maturog tantan ni Rabiin. Napuyatan tan, bakit? Naliday ka mat, friend. Amahan nga no saan ako nga agadal mo na. Anya? Saan dak ka na napagtuluyan iti high school da tatang ko? Ala, apay ngay. Amo mo tamarigrikat kami laang. Saan dak akabaalan a pagadalan da tatang? Iso nga amangan no jakon makaadal pay. Sayang mat sapay nasirip ka. Mona. Amo kun. Di anya, Mona. Kasaritak da mama. Ibagak ka tulungan da ka. Nadya ko ng Bubbles. Agpakadak kada kayo tatang. Sapay lang ko matapalubusan dak. Apay, sa dino ti papanam. Amo yung mata talaga kayat ko ti makaadal.
Iso ajak kaya tapalabsan ti tulong dagiti naganak ni mo na agayam ko. Ne, anya ti kayat mo asawan? Tumulong ak ije panaderyada muna. Kasukat day ti panang paadal da kanyak. Anya? Pangaasiyo ko matatang. Sandak ko makagoray ti day ti abanag. Talaga ngamin akayat ko ti makaadal. Iso nga aramidok ti amin. Tapno matungpal day ta nga arapaap ko. Ay. Pangaasiyo tatang. Sapay la ko mata maawatan dak. Pangaasiyo. Kaungat na ti tatang ko idiimpod no kankwa na ti tulong, ajaya dali tinaganak ni mo na agayam ko. Ada ka ba ala ni ti biyagda mo na, nam ti pakaragsaka? Saan da akas ka dagiti daduma nga ada ka ba ala na iti biyag, anangato ti purwada? Nasimpat ni mo na karamanen dagiti dadakkal na. Aklunak amay junarigat ti panagpaay ko iti panaderyada mo na, tamasapol nga agriingak iti masapa, tapno mapanak tumao ijay. Takadawian namin anariwat pa iti sangpet dagiti agatang. Gaputa medyo na paggad para kanyak ti masapa mapanijay, kinasarita dagiti dadakkel ni mo na datatang kananang ko, ano ipalubos dalakit di, agnaedaklaangan ijay balayda. Among Bubbles, anak. Jakla ko maumanugot ang makipagnaed kay Jaayan da Sir Simon. Ngampod no ti kunana napagad para kan kati masapa amapan ije panaderyada. Tatang. Idinto ano makipagnaed ka ni Jay, mayadayo ka iti paggad. Saan ka pa marigatan unay, tadalangan iti batog ti sularda ti panaderya. Agyamanak ta maawatan dak. Ay, may kawa kami lakid di ka ninanang mo, Bubbles. Sana bali, tatang. Taagawi dakmat kada Sabado kan Domingo. Anak. Iso ang makapag-iiniliw tayo latta. Talaga na iduma ka kadagiti kapadadam, anak ko. No apay mo't kami nakastoy ta adda kabibiyag tayo Terumbang kumakan kakat makiay-ay-ayam kadagiti kapatadam. Tapno may papas mo mo ti kasta nga edad mo. Saan nga kasta nga agtrab-trabaho ka tapno makaadal ka laeng anak ko? Sana bali, tatang. Napatpatag kanyak ti agbalin ang masakbayak. Iso nga awan anyaman na. Bubbles, anak. Agyamanak ta pinalubusan dak itikid daw dagiti naganak ni Mona, tatang. Agyamanak unay. Kasta? Tultulungan da kamat dagiti dadakkel ni Mona? Wen, dagiti dadakkel ni Mona ti mang papaadal kanyak. Oh, kasta gayam. Nabayag kan ditoy? Makatawanan. Ditoy ako na nagnaed, sipod na ulilaak. Agis eskwela ka? Saan? Mabayinak namin na sumrag iti pagadalan. Taado dagiti ng sorsordo kanyak. Apay? Jakmot na mo. Siguro, gaputa ulila ako na demang. Saan matarumbang asurduan da ka? Gaputa ulila kan saan aya? Kumaa? Ngamjak man mo no apay akas jeter aramidan kanya kadagiti nagbalin a kaadalak idi? Ada ngamin at talaga dagiti surdo a kaedad ta. Tirumbang laang, agbalin ka na tipker.
Di mo ida ikaskaso. Bubbles? Adalataken ka no kayat mo nga ituloy ti agadal wenno saan. Si kalaang ti makadesisyon iti dayta. Amom ka di analaos ti iliw mikan ka anak ko. Agpaiso, tatang? Wen, Bubbles. Agasumot nga ita makalawa sa saan da ka anak kita. Italaang anagawid ka ta Sabado no bigat. Awan sarak mo iti pagadalan. Tatang? Kahit kumusta mo ti panagtulong-tulong mo iti panaderya da muna ngay anak ko. Ayos mo, tatang? Saan ka kadi amarigatan anak? Sigurado ang masapa ka ngamin niya agreeing ta masapa at tumulong kay ti panaderyada. Sakto laang matatang. Kabailakmat. Ay, unay mo't ngamin. No at dala ko makabailan tayo iti biyag. Saan ko man amasapol nga makipagnaad ka pa iti sabali abalay anak ko. Ha? Saan ko maamasapol at tumulong kay ti panaderya tapno makaadal ka lang. Aday ta kayo manan tatang. Mamin ano ka din ngayon bagak kada kayo asaan arumbang akasta kayo. Bubbles, anak. Laglagay pa nyo nga aramidok ti kastoy. Saan lang nga para kanyak. Karaman kayo a pamilya. Tano agbaligi ak tatang. Mairanod kayo mat. Nung mapasayaat ko ti biyag ko, karaman kayo mat aguminawa. Ay. Saan kayo nga agsan na ay itinaunag? Saan yon asidiran ti Baguio, tatang? Tinapatag ita, maituloy ko ti agadal. Ano san tayon ti agsisinay ti sumagmamano nga aldaw? Sana balit agawid akmat ito'y balay, tunggal awan ti sarek ko. Makapagiiniliw tayo matlaeng, tatang. Apay ka na yun nakasarita nak Bubbles? Apay dong, di mo kadi kayat? Kan may sa, awan mo't dakas na san kadi? Awan mo't kit di Kan may sa, agpada ta atultulungan ti pamilya ni Mona. Agpada ta nga ada iti puderda. Tila ang nagdumaan ta, makaawid aki jibalay mi kada Sabado kan Domingo. Ngamsi ka, ada kalatan ditoy. Amumot ng ulila ko na dumang sanaya. Imbagak daytakan kay di? Wan, ngam awan panggap ko amang sayar itiriknam. Ibagbagak laeng na anya tinagdumaan ta. Bubbles? Apay no ituloy mo ti agadal dong. Ha? Sayang ngamin, nang runakan ka taulilakan. Masapul ang makaadal ka tapno adan to napintas ang masakbayam. Ay... Sigurado nga umanugot dagiti dadakkel ni Mona no kidawam kadakwada nga agadal kamutlaeng. Nga ta, Bubbles? Mamati ka kanyak dong. Kat masiguradok, maragsakan da pay kit di no maamuan da kayat mo ti agtuloy nga agadal. Kat idimatan ang nakarkarupay ang nagsiningad kami. Nasingpat ni Dong kan nagagat.
Isu nga manugot matadagos dagiti dadakkel ni Mona, idikinid daw na ang makaadal matlaan. Pudno anabatin iti duatawan kada kami ni Dong, namsaan ang nagbalin alapod day takankwana. Inkarina nga ikagumaan na ti agadal, tapno danto agbalin nga igam na iti masakbayan. Agingga iti nakaturpos kamin kad ni Mona iti high school. Ditamatan ang nagpakada kada kami ni Mona, tanapandan asang kapamilya iti balasiw tao. No pa'y kastamanang saan kami anaawanan iti pangredan ka ni Dong. Tain rekomendada kami nga agtrabaho iti gayemda na adda karinderyana iti ilimi. Tila ang ayan ti adat na masapol nga agkasera akmatan ijay. Tamarigatan ak unayan no agawid ak kadamalpas ti trabahok iti rabii. Medyo narigatan ak idimanang kaagadalak iti aldaw, kalpasan na, agtrabaho ak iti pakanan kalpasan ti klasik. Agayan ayat kami idin kanidong, iti daydi agundaway. Makabanuga talaga. Nagsakit ti bukot ko. Umay ka, tamasahyan ka. Dita banda. Dita tinasakit Dong. Nakakaasi kan, Bubbles. Apay nagsardeng kan ngagtrabaho. Tay pa may samlangin ti agadal. Pangalaak nga iti gastusak nga agadal. No agsardeng nga ngagtrabaho. Syaklat ang tagtrabaho, ah? Anya, ngam oray si ka. Agad-adal kamot Dong. Agas-gastos kamot laeng. Tipanggap ko. Agsarding ako nga agadal. Kat igaod ko tagtrabaho. Tapno masuportaran kay ti panagadal mo. Anya? Maawatan na kumabubbles. Ti importante ita. Makalpas kay ti panagadal mo. Ay, diyak kayat Dong. Kayat ko makaadal kamot. Tunuyan ta nga agpadpada ti arapaap ta. Laglagi pam daytoy. Saan arumbang amalapdan dagiti arapaap mo, gapulaang kanyak. Ay ayatin ka ngamin, Bubbles. Unay-unay. Ay ayatan kamat, Dong. Dong. Sa bali tinadlaw ko kun ni Bubbles idinaawda nagawid dito'y minyang. Ilyong. Kaslada nagbaliwan tilangana. Diyak kayat apanunutan nga maadaatap ko lakay. Anya day taminyang. Panagkunak kat masikog di anak ta. Anya? Kasta ti atap ko. Kasta tinadlaw ko kenkwana. Nagar-arami dan ni Bubbles no podno day tanga atap mo minyang. Ilyong. Kasanupay amatunoy na tarapap na ngay no podno amasikog gaya man. Diyak amo, Ilyong. Diyak amo. Masapol ang makasaritak ni Bubbles. Masapol ang maamuanta no podno ti atap mo. Kano asino tinobyo na no bilang tapudno amasikog. Parikot na ito'y Dong. Bubbles, saan ang maibilang nga parikot ti kasta kasasaad mo ita? Parabor da ita. Dong. Nagayatan ta adwa dagiti napasamak iti nagbagtan ta. Pwera laeng no. Napilitan ka laeng ka dagiti agundaway. Saan nga iti kasta, Dong? Nga madaarapaap ko anas kan aton uyak. Kasanupay amaragpat ko dagiti arapaap ko no masikugak matan. May sa asaludsod. May sa asong bat, Bubbles. Ha?
Ay ayatin na kadiw no saan. Ni, apay akas tamot ng tidamdamagam. Pagsalsalutsudan ka, Bubbles. Ay ayatin na kuno saan. Siyempre, ay ayatan ka. Alagan mo't nga agsagmakakan ka no saan ka nga ay ayatan. Matlagayam. Awan nga ron ti parikot. Kasano ko mga ibagam nga awan ti parikot kat agdadata nga adda? Masikuga kundong. Kasano pa yung agadalak no dakkelton ti tiyan ko. Italik mo ti amin kanyak, Bubbles. Agtalik ka kumakanyak. Siya kung ti makamoy ti amin. Panagkita kan panagriknak kat natak ng batalalaki ni dong anak ko. Kat pakaragsakak ti panangitulod na kan kadito'y balay, kan ti nakisarita na kada kami kaninanang mo. Tatang? Husto ti kunana, Bubbles. Saan arumbang ama stress ka gapo iti kasasaad mo? Ang mga noan niya pa iti mapasamag iti sikog mo no bilang laan. Ngamsayang, tatang. Kapilitan nga agsarda nga kon. Anya ngay nga rod anak ko, sa balimot nga minan tinasumok mo iti panagkasiram ijay ilay, kabayatan ti panagadal kan panagtrabaho. Tatang, pangaasiyo, saan dak kumamot akaungat? Saan ka kaungat? Takas iti nakunakon, nataknong mo't alalaki ni dong. Mamati ak adi nakabaybayan. Ay, masaya nga nakla ang anak ko. Tatang? Agaman niya nga rod nga'y, adaditan. Tinapatag ka niya, nakisarita kada kami kaninanang mo, day siya adaw. Katayonak ti plano na. Agin na naka dito'y balay, kabayatan ti panang isikog mo, iti damo nga anak yaw. Kan, ti panagsardang mo pa ilang nga agadal. Saan narumbang nga agbanog kan may stress ka, ta mga noan niya pa iti mapasamak kan ka kan iti ubeng. Uwan, tatang. Agtong palak, tadyak mo't kayat nga da mapasamak iti agbalin nga anak mi. Annadak ti sikog ko, takas iti nakunakanyak ni dong. Parabor da ito'y, saan kat aparikot. Ko asideran ni dong, namjak maaramid. Takas ko na nangaruden, nagayatan mi matadwa dagiti napasama kada kami. Pagyamanak matdanan ang kantatang ko tanaawatan dak. Nam tinagbali na parikot, iso tinagduduma asayam gusang manipod kadagiti kalugaran mi. Banag anang sair itiriknak, tas tamutan itirik na dagiti dadakkel ko. Namjak man amot kasla nagkapsutak gapo kadagiti sayang gusan. Agingga ang nagpasnayak kat naawananak matan iti ganas na agsubli ang nagadal, tain pa may sakti panawan ko iti anak mi kanidong. Nidong tinagtuloy ang nagadal kabayatan ti panagtrabaho na. Kat si papanakkalak amang ibaga, ang nagbalin ang nabaligi ti asawak. Ita, adda na talgad at trabaho na kat plano min ti agkalaysa. Tila ang ayan ti adat na manang, adulat ta ti sao-sao dagitiks palugaran mi. Iso anako nak iti damo apasat ti surat ko,
Naamangan no adu ti mang batikos kanyak, no maamwanda ang nagpaidrama ak. Nam itidaksid ti amin manang, agtaltalinaad anatibkar ti linnangan mi kanidong,